Kan misal dipanggil tapi tiket pesawatnya ditanggung sendiri, itu penipuannya. Kalau perusahaan profit, perusahaan besar, sering muncul di Google, di medsos, itu duitnya banyak, untung perusahaannya tinggi. Biasanya tiket PP itu ditanggung full 100% oleh perusahaan, apalagi waktu pertama proses rekrutmen. Tapi kalau PT-PT yang menengah atau PT kecil, atau CV-CV taman koridor, saya pernah dengar itu untuk transportasi tanggung sendiri. Tapi kalau teman-teman ada pengalaman atau info lain, tulis di kolom komentar ya. Bagi-bagi ke teman-teman nih, biar nggak ketipu. Oke? Info Loker follow akun ini sekarang.